Salbromai thakle akare wate wa mani bai hasani kebang lukurokni no deramung bai mani kebuni malmata thika kebuni muhitengkai mani khetorok derawai thangbai ka kebuni mai borjak mairok haching sabai tei bai kobolei derawai thangbai ka baksa ni nok kuwagui thangbai ka tongnani chukyangui thangbai ka a jingjal dorao no lukurok relief camp o ma tonglai jaka hasani koreng thani lukurok long tribili dolai tripurani bisingo khopjak amchai rok bohaino tabuk relief camp o thangui ma tongui baikha nok koreng mani bai wati thakle akari phai tongmani bai TTADC ni bisingo khopjak Jogonath Bari JB School o thangui ma tonglai baikha long tribili dolai tripurani lukurok bohaino o relief camp o thangui no 48 Koramsorni MLA Paul Dangshu bini sak tharmung bai je bo mantui chamung rok nungmung rok yapharui rikha lukurok no borok jengdal kalaijak jorao relief camp o tongnai rok no MLA logio tongkor salo monoblog ni video bijit debor mano khobui kubuni tipra mothani juda adong rok tei lukurok bahaino MLA ni makhang nugui MLA ni chamung nungmung yapharmung bai kha kaham yapharka MLA no saltam wati phaio je kwbangma nogrok derat mani o bisingo relief camp kwbangma thaino khaijaka nung tini sakbaithang berai ma bising bo mahai nukha ba borong chamung rok bo mahai ke solito chamung puilani dino prothom dino kisa kostong laika karon hotat sa disaster ba omhai nong sinai bole engkai tini DM phaika engkai tabuk ani loge video sahib tongo engkai SDM tongo continuously chung communication no tongo joto jaga no jate kunu একটা ক্রাইসিস pa nong yati khai chung joto jaga no visit khai tongo engkai 780 750 amhai families unko relief camp ma phaika chini monuar develop ni under around 16 17 16 17 ta hai relief camp ma sanamka obo tak bufuru chungbo no release khai mane ba bufuru bongno nogo rohai manai saimiako karon climate ni upore depend khayo engkai chung continuously watch tongnai emergency helpline number bo chung joto no bagi rekha volunteers rok bo tongo joto no khel khaiye chung public bai malai tong